Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb los saib ib tug nyuam nyuj zoo nraug kawg nkaus thiab nyob rau ntawm Pheeb na. Tus nyuj no nws quav cab pem tshav los tau ib hlis no na. Yog ib tug nyuam nyuj uas zoo nraug kawg nkaus thiab. Nyob tim tshav ces nrau ces, nyob tim tshav nrau ces yeej daig pes nrheev li na tus no. Zoo nraug kawg nkaus na, saib seb puas muaj neeg nyiam na, nyiam los tuaj saib tau na, nyob rau Phab Heeb na. Lub yim ntawm ib khib kub nyob ib nyuag nram hav xwb, muaj yim qhov muag tib si na, zoo nkauj kawg nkaus. Muaj yim qhov muag qaim zees no. Tus no ces yim xwb qwb tsis muaj kiag na tus no. Kuv coj nej los saib na, leej twg nyiam los tuaj saib tau na. Lub yim qab ntsov nyob li ib do na, ib do ntawm qab ntsov na. Tus nyuam nyuj tawg loj siab tsawv, nyuam nyuj 4 xyoos ntau xwb, 4 xyoos xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws, leej twg nyiam tuaj saib tau na. Tus tswv yog Lauj Pov Xyooj nyob rau Phab Heeb na, leej twg nyiam thiab txaus siab los tuaj saib tau, nyuam qhuav cab pem tshav los xwb. Nyob pem tshav mas yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus na, pob kub zoo kawg nkaus, nrau cov ces xa tawv ces tu hib nplhaj xwb na. Ua phim thiab. Pob kub twb muaj ib do ntau na, ib do thiab ob nti peb nti na. Zoo nkauj kawg nkaus na, qhov muag los zoo nkauj tas ib sim neej nrho li. Zoo nkauj npaum no, pob ntseg los me quav zoo nkauj kawg nkaus li na tus nyuj na. Rau tes rau taw los zoo nkauj npaum no na, leej twg nyiam no tuaj saib tau na. Tus tswv yog Lauj Pov Xyooj nyob Phab Heeb na. Qhov cab los tau ib lub hlis xwb no zoo kawg nkaus thiab puv zoo kawg na tus no na. Leej twg nyiam no tuaj saib tau na. Tsis txawj kawg yog, muab qe ua ntsais kiag tus no. Zoo nkauj tas txhua yam li tus no. Xiam lub yim hauv pliaj nyob nyuag qis zog thiab. Tus yam ces tsis tib na tus no, zoo nraug tshaj plaws li. Leej twg nyiam los tuaj saib tau, tsis li sau ntawv rau kuv los yeej tau ib yam na. Tab tom phim thiab yog, tsis loj heev ces tab tom phim. Qhov muag zoo npaum no tus nyuj na. Nyob tim tshav ces yeej nrau nws tawv tu hib nplaj na tus no na. Tsis yog lam hais na. Ib tug nyuj uas yeej nrau pob kub kawg nkaus li na. Leej twg nyiam los tuaj saib tau lawm. Tus tswv coj tuaj khi no ces cia li pais pem tsev ces tsis tau noog yog tus npawg xov tooj nej na. Leej twg txaus siab nyiam los sau ntaub sau ntawv rau kuv los yeej tau ib yam na. Tus no muaj yim qhov muag zoo nkauj kawg nkaus na. Muaj yim pob ntseg tib si tus no. Tus no kheej ntxob laws zoo nkauj kawg. Kuv npis tus ntaus no ho, no yog tus xwb nyuj, tus taw es lawv muag txawj txawj nyob Pheeb no, tus nyuj dub na, tus me nyuam na. Tus nyuam nyuj txawj txawj lawv yuav rau kuv lab mus na tus no, cov noob na. Leej twg nyiam los tuaj saib tau na. Coj peb los saib no na, leej twg nyiam los sau ntaub sau ntawv rau kuv na. Tus nyuj nyob kiag ntawm kuv qaum tsev na. Tsom tau zoo rau nej saib ib zaug ntxiv na. Zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov muag ces hlawv hlo li no xwb na. Pob ntseg me puas plaub pob ntseg los zoo nkauj kawg na. Leej twg nyiam no sau ntaub sau ntawv tuaj, tuaj nug tau na. Muaj txog nqi yeej yuav tsum tso xwb xwb na tus no na.